हर परचेज पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রথমবারের মতো আগরতলায় ocean world carnival কাম ট্রেড এক্সপো। হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি এই প্রথম ত্রিপুরাতে নিয়ে এসেছে বছরের সবচেয়ে বড় গ্রহরত্নের আয়োজন, রত্ন মেলা 2026। 10ই মার্চ থেকে 23শে মার্চ পর্যন্ত থাকছে রাজ্যের ও বহির্রাজ্যের খ্যাতনামা অভিজ্ঞ জ্যোতিষীরা। থাকছে আকর্ষণীয় বিশেষ অফার। গ্রহরত্ন কালেকশনের মজুরিতে থাকছে 10% ছাড়। জ্যোতিষ শাস্ত্রীয় গ্রহরত্নের মূল্যে 12% ছাড় এবং জ্যোতিষী পরামর্শ ফি এর ওপর বিশাল 50% ছাড়। জ্যোতিষী পরামর্শের সময় দুপুর 12টা থেকে বিকেল 5টা পর্যন্ত। অগ্রিম বুকিং এর জন্য এখনই যোগাযোগ করুন 6033313464 এবং 03812384139-এ। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, আপনার শুভরত্নের বিশ্বস্ত ঠিকানা। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house, water complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Kokti sal sargo Tipra Mothani Sikla Bodol YTF ni Luachi Samuel Pateshwari Drop Gate ni simi Shanti Bazar Sasiram Bari jora khlaijak bike rally. Habagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma a salni bike rally no chengse rwkha. Kok tisalo kaisa pandani bisingtwi Roisiabarini sub-zone office inauguration khlaijakha. Manjakha TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia, EM Rajesh Tripura, Roisiabarini sub-zone officer Dhananjay Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Kok tisalo BJP Krishnapur Mondolni luajijakma bai Telamurani Hasrabari hatio khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 56 family ni 155 voters wngkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi bono lama sogwi naharkha Montri Bikash Debbarma. Dharmanagar Bidhan Sabha achukthani by-election o tei Congress ni luajijakma bai khlaijakha kaisa lahar kuthum panda. Asalni panda o manjakha MLA Sudip Roy Barman. Mandai Assembly Constituency ni Asikor VC o kaisa nokhla kuthum panda khlaijakha. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 20 family ni 55 voters wngkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi bono lama sogwi naharkha panda o manjaknai narwairok. Next Chapter Academy ni luajijakma bai entrepreneur no twi khlaijakha seminar cum workshop panda. Asalni panda o manjakha Dainik Sombani Patrika Trust ni chairman Sanjoy Pal, kwcham koktwma thumnai eba Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar, Ramkrishna Mission ni Maharaj no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. Kok tisal sarigo Tipra Mothani Sikla Bodol YTF ni luajijakma bai Pateshwari drop gate ni simi Shanti Bazar Sasiram Bari jora khlaijakha bike rally. Habagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma asalni bike rally no chengsai rwkha. Kok tisalo Tipra Mothani Sikla Bodol YTF ni luajijakma bai puila bike rally khlaijakha Korbuk amchaio. Aboni yagulo khlaijakha Pateshwari drop gate ni simi Shanti Bazar Sasiram Bari jora khlaijakha bike rally. Asalni rally o ha bubagra Pradyot Kishore Debbarma no karwibo manjakha YTF ni GS James Debbarma, spokesperson Rajeshwar Debbarma, EM Rabindra Debbarma, MLA Nandita Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo asalo Chini Khorang ni team bai kok sanani thangwi bubagra Pradyot Kishore Debbarma tamo sakha khwnawi nailaiano tabuk. Thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, thansa lama o himnai, thansa khe Bubagrani lama o, thansani choba o, Bubagrani lama o, thansani choba o. Bwskangni ADC chongbarino twiwi hasteni dal bidal thaiono khlaijagwi tongkha bike rally, abo hai kheno a salo bike rally o kwbangkuk lukurokni chubachu mankha. Shanti Bazarni simi Nelson ni logi o Probir Debbarmani kokthum Chini Khorang. Kok tisalo kaisa pandani bisingtwi Roisiabarini sub-zone office inauguration khlaijakha. Manjakha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia, EM Rajesh Tripura, Roisiabarini sub-zone officer Dhananjay Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk chwng table lainai chini EM saheb, sir Rajesh Tripura no, bono tini abo chini ei Roisiabari yo phaiwi chwngno kaisa sub zonal office kwtal ebong obo swnamna bagwi khub hambai borokno, borokno khub valuable time no iro phaiwi chwngno joda rwmani bagwi. Tini ADC haphangni luajijakma bai Raishyabari Sub-Zone Office inauguration khlaijakha. Pandao narwai okra wngwi manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Asalni pandao kok sanani thangwi CEM Purno Chandra Jamatia sakha, Tiprasa lukurokni kokno uansugwino hasteni dalbidal thaio khlaijagwi tongo dalbidal samung bwtang. Abo haino teibo dalbidal kok sakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Tini sub-zonal Raishyabari atta ADC village no twiwi kaisa kwtal tangnok. Atta ADC village ke niye notun Raishyabari sub-zonal office aaj amra udghaton korechi. উদ্দেশ্য একটাই, আমাদের এডিসি প্রশাসনিক সুযোগ সুবিধা যাতে আপনার ঘরের দ্বারে পৌঁছে, সেই জন্য আমরা প্রতিটি এলাকাতে, বিশেষ করে রইশাবাড়ি এলাকার মতো দূর দূরান্ত থেকে আগত সবার এলাকাবাসীদের সুবিধার জন্য আমরা এই মধ্যবর্তী স্থানে আমরা রইশাবাড়ি sub zonal establish করেছি এবং আজকে আমরা উদ্ঘাটন করেছি। রইশাবাড়ি sub zonal office আজকে শুধু বিল্ডিং আমরা ইনগ্রেশন করেছি, কিন্তু পরবর্তীকালে এডিসি সমস্ত সুযোগ সুবিধা, এডিসি সমস্ত কাজকর্মগুলি ওখান থেকে আপনারা এলাকাবাসীরা সুযোগ সুবিধা পাবেন। আজকে যারা এখানে এসেছেন, আমি, আমাদের রাজেশ ত্রিপুরা, জেডিও, সবাই এখানে chairman, sub zonal chairman, যারা এখানে উপস্থিত রয়েছেন, তারা, আমরা সবাই একদিন না একদিন মারা যাবে, কিন্তু ওই বিল্ডিং থাকবে এবং এখান থেকে সুযোগ সুবিধা জনগণরা পাবে ভবিষ্যতে। সেই জন্য আমি এলাকাবাসীকে অনুরোধ করতে চাই, আপনারা এখানে শুধু বিল্ডিংকে নয়, এখানে দেখাশোনা করেন, যত্ন সহকারে রাখেন। অফিসারদের সাথে, যারা কর্মচারী আছে, তাদের সাথে মিলেমিশে কাজ করার জন্য উদ্যোগ নিতে হবে, কারণ সমস্ত কাজকর্ম ওই অফিস থেকেই কাজ হবে। কিছু না কিছু সুযোগ সুবিধা পেতে হলে সাব জোনাল অফিসে আপনারা দূরে আসতে হবে। তো আপনাদের সম্পদ রক্ষা করার দায়িত্ব আপনারা। এখানে আমরা অফিস ইনগ্রেশন করেছি, বিল্ডিং এর দরজা আমরা খুলে দিয়েছি। আপনাদের সম্পদ, তো আপনারাই এখানে রক্ষা করবেন, দেখভাল করবেন। আমরা এডিসি কর্তৃপক্ষ শুধু রইশাবাড়িতে নয়, sub zonal office কমসে কম আমাদের সময়ে, 5 বছর সময়ে আমরা নতুন বিল্ডিং 10টা ইনগ্রেশন করেছি, 10টা এলাকাতে। যেখানে প্রত্যন্ত এলাকায় এখানে আমরা ঠিক করেছি। আপনারা সবাই জানেন, গন্ডাছড়া যেতে অনেক দূরে। আমরা গন্ডাছড়া থেকে এখন পর্যন্ত পৌঁছতে প্রায় 45 মিনিট সময় লাগে। তো রইশাবাড়ি থেকে ওখানে বাংলাদেশ বর্ডার যারা আছেন, অনেক যারা প্রত্যন্ত এলাকাতে রয়েছে, গন্ডাছড়াতে যাওয়া অনেক সমস্যা বেড়ে যায়। তো আমরা চিন্তা করছি যে এখানে মধ্যবর্তী এলাকাতে আমরা বিল্ডিং বানিয়ে অফিস বানাবো। তো আমরা দেখেছি বিগত 3 বছর আগে আমরা এখানে এসে এম রাজেশ ত্রিপুরা চেয়ারম্যান, এলাকাবাসী প্রায় 20-25 জন লোক এখানে এসে আমরা লোকেশন আইডেন্টিফাই করেছি এবং আজকে আমরা আপনাদের সামনে তৈরি বিল্ডিংগুলি আমরা খুলে দিয়েছি। আমি বলতে চাই, যারা আপনাদের সামনে এসে বলবে যে এডিসি 5 বছর কার্যকালে মহারাজার নেতৃত্বে কিছুই করতে পারেনি, যারা এইসব কথা বলবে তাদেরকে ওই বিল্ডিংগুলি দেখিয়ে দিন। আমাদের এক্স এমএলএ উল্লেখ করেছেন, এরপরে sub zonal chairman, zonal chairman, ওরা সবাই উল্লেখ করেছে। আমাদের সোশ্যাল ওয়ার্কাররাও উল্লেখ করেছে যে রইশাবাড়ি এলাকাগুলি, বিশেষ করে যারা এখানে মানে এই সাব জোনালের আন্ডারে বেশি পড়ে, ওদেরকে শুধু শুধু ভোট ব্যাংকের জন্য ব্যবহার করে। এলাকার উন্নয়নের জন্য কিছুই করেনি বা প্ল্যানিং করে না। তো আমরা step by step আমরা শুরু করেছি, যদিও এত মানে সহজ না, কারণ আপনারা সবাই জানেন যে আমাদের সীমিত আর্থিক ক্ষমতার মধ্যে আমরা এই কাজগুলি শুরু করেছি। কারণ আমরা এডিসি টাকা, এডিসির টাকা খুবই সীমিত, রাজ্য বাজেটের প্রায় 2%। রাজ্য বাজেট আমরা দেখেছি, গত 13 তারিখে বাজেট পেশ করেছি, ওই সময়ে প্রায় 33,000 কোটি টাকার রাজ্য বাজেট ধরা হয়েছে। সেই জায়গাতে আমাদেরকে 2% টাকা এডিসির জন্য বাজেট রাখা হয়েছে। তো আপনারা সবাই জানেন, এডিসি এলাকা খুবই, আমাদের রাজ্যের এলাকার 68% খুবই বড়। ওই মানে বৃহৎ আয়তন এলাকাগুলিকে উন্নয়ন করার জন্য মাত্র 2%। তো আমরাও বোঝা দরকার, আমরাও একসাথে মিলেমিশে আমরাও আওয়াজ তোলা দরকার যে আমাদের যে আর্থিক বঞ্চনা, শুধু এডিসিতে বাজেট কম দিয়েছে তাই নয়, আমাদেরকে ভিসি ইলেকশন না করে বছর পর বছর আর্থিক বঞ্চনা করেছে। আপনারা সবাই জানেন, যারা ভিসিতে মেম্বার হয়েছে, চেয়ারম্যান হয়েছে, ওরা আরো বেশি করে জানবে যে প্রতিটি এডিসি ভিলেজে finance commission guideline দিয়েছে, নির্দেশনা দিয়েছে যে ইলেক্টেড মেম্বার, নির্বাচিত সদস্য না থাকলে কোনো প্রপোজাল ব্লকে হোক, এসডিএম অফিসে হোক বা ডিএম অফিসে হোক, প্রপোজাল পাঠানো যায় না। আপনার ভিসি এলাকাতে কি সমস্যা রয়েছে আপনারা জানেন। রাস্তাঘাট ভালো না, স্কুলের অবস্থা খুবই খারাপ, জলের ব্যবস্থা নেই, ইলেকট্রিসিটির ব্যবস্থা নেই। এই সবগুলি সমস্যা সমাধানের জন্য প্রপোজাল পাঠাতে হয় through VC committee থেকে। ভিসি কমিটিতে চেয়ারম্যান থাকবেন, মেম্বাররা থাকবেন, ওরাই প্রপোজাল বানিয়ে এসডিএম অফিসে, বিডিও ব্লক অফিসে বা ডিএম অফিসে পাঠাবেন। এরপরে ফাইন্যান্স কমিশন ফান্ডটা গ্র্যান্ট করবে। তো আমাদেরকে 10 বছর ধরে ভিসি ইলেকশন না করে বিগত 5 বছর ভিসি কমিটি নির্বাচিত সদস্য যেহেতু নেই, তো আমাদেরকে কেন্দ্র সরকারের আর্থিক বঞ্চনা হচ্ছে, রাজ্য সরকারের আর্থিক বঞ্চনা হচ্ছে। তো এভাবে বঞ্চনা করে রেখেছে বিগত 5 বছর ধরে। সেই জন্য আমাদের মহারাজা প্রথমে হাইকোর্টে কেস করেছে, এরপরে হাইকোর্ট নির্দেশ দিয়েছে 2024 সালের ডিসেম্বর মাসের মধ্যে ভিসি ইলেকশন করতে হবে, কিন্তু রাজ্য সরকার হাইকোর্টের নির্দেশ অমান্য করে আজ অবধি ইলেকশন করেনি। সেই জন্য মহারাজা আবার সুপ্রিম কোর্টে যেতে হয়েছে। Asalni pandao manjakha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia, EM Rajesh Tripura, Raishyabari ni Sub JD Officer Dhanaranjan Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo BJP Krishnapur Mondolni luajijakma bai Teliamurani Hasdabari hatio khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 56 family ni 155 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi bono lama sogwi naharkha Montri Bikash Debbarma. बोलो भारत माता की। Chongbarini swkangni hasteni dal bidal thaio thung kwrwng bodolni luajijakma bai khlaijagwi tongo bodol swlaimani panda. Abo hai kheno koktisalo Krishnapur Mondolni luajijakma bai Teliamurani Hasdabari hatio khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 56 family ni 155 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsok sogwi naharkha Montri Bikash Debbarma. O takhukrok, phaibai de. O bukhukrok, phaibai de. BJP। Zindabad. BJP। Zindabad. Nabagatoder swagatom. Swagatom, swagatom. Asalni pandao Montri Bikash Debbarmano karwibo manjakha Krishnapur Mondolni yakchu achukphang Gopal Das, Mondolni tangphang yakchu Watharai Molsomno khobwi tei kubun adongrok. Tini chwng 29 Krishnapur mondol ni uddoge Hajra kamio 56 family ni 155 voter Tipra Motha yakarwi tei tini BJP o borok potaka romkha chini Jotila ni netritwo o. Jotila no belai belai hambai tei tini jara phainai rok borok no paiphlaiya hambai. Karon norok nukhuna Motha ni waruk, Motha waruk chonani nai tongkha. Motha ni waruk chonani nai tongkha. Motha finish. Motha finish wngnai. Motha finish wngnai. Lal Motha finish wngnai. Lal Motha finish ho jayega. Lal Motha finish hoga. ये टेलर है, ये टेलर है, और भी बाकी है। Bwskango Motha bolte kuno tonglak, jotono BJP wngnai, sudu somoir opekha, ADC nirbachono BJP dokhol khai tongo, BJP phai tongo, Motha finish, Motha finish, Motha finish, Motha tonglak. Tini sote sote borok, hajar hajar borok, norok nukhuna. Rabindra Bhavan o 3000 ni upor join khaijak. Tebo khai tongo, norok nuknai, Mothani waruk finish, Mothani waruk finish. Tongya Motha. Sudu BJP, BJP, BJP. BJP chara tei kuno kwrwi. Belai hambai. BJP phainai chwng bono lamsogo. Chwng bono hambai rio. O takhukrok phaibai de. Bureau Report, Chini Khorang. Dharmanagar Bidhan Sabha achukthani by-election o tei Congress ni luajijak bai khlaijakha kaisa lahar kuthum panda. Asani panda o manjakha MLA Sudip Roy Barman. যারা আছেন সবাইকে করতালির মাধ্যমে আমাদের সুদীপ দাকে অভিনন্দিত করুন। Asani panda kok sana thang MLA Sudip Roy Barman BJP tei RSS no tei dal bidal kok saka. Abo hai kheno CPM ni naikolmungno twibo kok saka Congress ni MLA Sudip Roy Barman. দেখলাম এরা মানুষের জন্য কাজ করার কোনো তাদের অভিপ্রায় নেই, নিজেদের আখের গুছোতে ব্যস্ত এরা, মানুষের স্বার্থে কোনো চিন্তা ভাবনা নেই। সিদ্ধান্ত নিলাম, না, এইভাবে থাকা যায় না। ক্ষমতা, অন্যায়ভাবে বাঁকা পথে কিছু টাকা অর্থ রোজগার করা, এটাই কি রাজনীতিবিদদের লক্ষণ? এটাই তো হচ্ছে না এই ধর্মনগর সহ সারা রাজ্য জুড়ে, এবং সারা রাজ্য জুড়ে না, এই দেশ জুড়ে। এই এজেন্ডা কি? আমি তো ভাবতে অবাক লাগে, রাম ঠাকুর, রামকে আমরা শ্রদ্ধা করি, মানুষকে মারধর করবে জয় শ্রীরাম, বাড়ি ঘরে আগুন লাগবে জয় শ্রীরাম, যেই কোনো কাজ করবে জয় শ্রীরাম, অন্যায় কাজ করবে জয় শ্রীরাম। এটা রামের অপমান না? এটা হিন্দুত্বর স্লোগানেরা। এ কেমন হিন্দুত্ব রে ভাই? শঙ্করাচার্য, তাকে মাঘী স্নান করতে দেয়নি প্রয়াগরাজে। তার শিষ্যদের শিখা ধরে টেনে নিয়ে পুলিশ লাঠিপেটা করেছে, তাকে হেনস্থা করেছে। এই শঙ্করাচার্যর নামে পক্সো আইনে মামলা রুজু করা হয়েছে। তো কি দেখাতে চাইছে? আমাদের সনাতনী ধর্ম মোতাবেক চার চারজন শঙ্করাচার্য হচ্ছে হিন্দু ধর্মের, সনাতনী ধর্মের শেষ কথা বলে। আচার, বিধান, নিয়ম, রীতি সবকিছু এই চার চারজন, চারটি ধামের শঙ্করাচার্য, তারা শেষ কথা সনাতনী ধর্মে। আজকে এখানে দেখছি যে না, যোগী আদিত্যনাথ, নরেন্দ্র মোদী, অমিত শাহ, জে পি নাড্ডারা, হেমন্ত বিশ্ব শর্মারা, এরাই শেষ কথা বলবে সনাতনীদের। আর তাহলে তো ভাই আগামী দিন এসে বলবে, যারা আমরা এখানে রাম ঠাকুরের কি অনুকূল ঠাকুরের দীক্ষিত রয়েছি, বলবে যে, "না, না, তোমরা রাম ঠাকুর না, অনুকূল ঠাকুর না, তোমরা হরিওম না, তোমরা অমর ঠাকুরের মন্ত্র নিতে হবে।" এটা কোন ধরনের হিন্দুত্ব প্রচার এরা করে বেড়াচ্ছেন? বরঞ্চ আমি বলবো, সারা বিশ্বব্যাপী হিন্দুদের, মানে সনাতনী ধর্মদের যে একটা অন্য চোখে দেখত, আমাদের বেদ, আমাদের গীতা, আমাদের সংস্কৃতি, এটা বাইরের দেশগুলোর মানুষকে প্রভাবিত করছিল, এটা আজকে চুরমার হয়ে গেছে। আশিস কুমার সাহা মহাশয়। Bureau Report, Chini Khorang. Mandai Assembly Constituency ni Asikor VC o kaisa nokhla kuthum panda khlaijakha. A panda ni bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 20 family ni 55 voters romkha BJP bodol ni bana, bodol ni bana yapharwi borokno lamrok sokwi naharkha panda o manjaknai narwairok. Aswkni panda o manjakha Mandai Mondol Achuphang Abhijit Debbarma, tangphung yakchu Premananda Debbarma no khobwi, buma bodolni Achuphang Anita Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo no aswkni joining panda o kok sanani thangwi Mandai Mondol Achuphang sakha, BJP ni samung humung no hamjagwi no lukurok tabuk BJP ni bana romwi tongkha hwnwi. Tini bo Bidhan Sabha ni bo VC o bo pa kami o bwswk voter oro nongni BJP bana rom phaikha? Belai khe hambai chini media person rokno. Tini chwng Mandai Bidhan Sabha ni je Khengrai VC, chini Asigor VC, sorry, Asigor VC ni je 29 number je booth, o jaga o 20 poribar ni 55 voter, 55 voter, chini Bharatiya Janata Party ni hamjagwi, desh ni Pradhan Mantri samung no hamjagwi, chini rajyo ni Mukhyamantri Doctor Manik Saha jini je samung tangma rokno hamjagwi, tini chini Bharatiya Janata Party ni bana romkha, borokno khabai khubai ang chini mondol ni wngwi, Mandai mondol ni wngwi khabai khubai borokno lamsogo. Ar bishesh khai tini jara phainai rok joto Tipra Mothani, Tipra Mothani je 20 poribar, abono hai je voter, total voter 55 voters. Amoi satai kwlaio je bwskangni je chongmari, abo TTAADC ni chongmari, o TTAADC ni chongmari o abo Jirania seat o kwlaio. Abo hai kheno tini jara phainai rokno ang belai khe hambai ma rwo. Tai bwskangni je chongmari obo chwng asa khaio 100% no hwnwi chwng asa khaimano je bwskangni je chongmari o kwbang vote bai chini BJP sorkar gothon khai tongo ADC o. Aboni bagwi jaga jaga o tini norok nukna miya bo joining khlai wngwi tongo chini Mandai o, tini bo wngo, khana bo wngnai. Obo khe daily, daily 20 poribar, 25 poribar, 30 poribar. Obo khe tini norok nukha na Agartala o je Moha Jogdan Sabha, 1336 poribar ni 3189 jon voter, kwbangma dol ba kwbangma borok tini, bishesh khai Tipra Mothani party ni borok rok tini BJP bana romkha. Obo hai kheno khatung kha, jotono tongthok laijak tini, je obo hai khe bwskango je BJP ni je samung bwtang no bahai khe khlainani, bahai khe chwng develop khainani, chini je BJP ni je naharmung je sabka saath, sabka vikas, sabka biswas, sabka prayas ni je naharmung bai chwng bahai khe omo hai amchai rokno chwng bahai khe lama kaham rwi manai, twi kaham bahai khe kharwi manai, bahai khe jodi o jaga himnani bagwi jodi osubida wng tong kha khe foot bridge ni dorkar obo hai area rogo bongno chwng bahai khe rwi manai, jara nok maya kho Pradhan Mantri Awas Yojana bai chwng bahai khe bongno kwbangma obo hai khe borokni scheme je tongmano o scheme rok rwi mano, oboni bagwi chwng chaito laijak bahai khe chwng bwskango bishesh khai chini Tiprasa jara tongnai rok bongno bul pothe bul kok bai bongno bujugwi tini jara Tipra Motha rok je thokai tongmani, thokai je kok sai tongmani, kok simi sai tongo o amchaio tini ang or phai chwng nukha je kuno borokni kuno ekta facility kwrwi. Yang Tipra Motha, Tipra Motha ni jat ni kok sao, dol ni kok sao, dopha ni kok sao tini obo hai khe borokno hoirani khai tongo. Amwi satai kwlai obo hai dol tai chwng bwskango je 2026, o 26 o chwng tai borok hai dol no chwng narwkliya. Aboni bagwi chwng jotono chango ri khawi ongkhorjak, chwng jeskhe BJP no kwplai khainai, aswk khaino. Belai belai hambai ani kokno samani. Thanai chongbari o je alada bhabe je norok batai laimani, takre bwskang bosor le norok alada bhabe da batai lainai? Actually alada bai batainai ba bataiya abo to chini channel ni bepar se, abo chini bepar ya. Jehetu tabuk borok rok jehetu utsaho khe chini Bharatiya Janata Party phai tong khe chwngbo kuno dino obo hai naiglak, chini jehetu songothon kaham, chini logi borok tongo kwbang, abo chwngbo naiglak je chwng ek khe bachanani bagwi chwng alada khe bachanani bagwi chwng jotono obo hai khe prostut wngjak. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 20 family ni 55 voter romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao mansunai narwbairok. बोलो बोलो भारत माता के। BJP, BJP. Ek Mandai Mondol, ek Mandai. Sanjoy Mondol. Tipra Motha yakarwi BJP bana romani chwng tini khabai khukbai lamsogo. Tipra Motha bana yakarwi BJP rom hwnwi chwng khabai khukbai lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP bana rom hwnwi chwng khabai khukbai lamsogo. BJP ni sabka saath sabka bikas o logi rwna haino khabai khukbai lamsogo. Mandani simi Molini kokthum, Chini Khorang. Next Chapter Academy ni luajijakma bai entrepreneur no twi khlaijakha seminar cum workshop panda. A salni pandao manjakha Dainik Sombani Patrika Trust ni Chairman Sanjoy Pal, kwcham koktwma thumnai eba Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar, Ramkrishna Mission ni Maharaj no khobwi tei kubun adongrok. আমরা আমাদের শুভ মুহূর্তে আমরা অতিথিদের হাত ধরে আমরা আমাদের এই নিউজ লেটারের উদ্বোধন হয়ে গেল। অতিথিরা প্রদীপ জ্বালিয়ে অনুষ্ঠানের শুভ সূচনা করছেন। দীর্ঘ চার দশকেরও বেশি সময়ে ঐতিহ্য বহনকারী দ্বিতীয় প্রজন্মের পারিবারিক ব্যবসায়িক পরিবেশ। Puilano a salni pandao manjaknai naruairokno lamsok sogwi naharjakha, aboni yagulono tabukni kwtal generation rokno twi sajakha koklam. উনি এই উদ্যোগ নিয়ে উনি যুবকদের, বিশেষ করে gen Z generation যারা, তাদেরকে উনি উৎসাহিত করে থাকেন। আমি জানি না যে উনি এটা কি ওনার নেশা না পেশা, উনি কাজটা করছেন। যতবারই আসেন আমার সাথে দেখা করেন, আমি ওনাকে সাপোর্ট করি, সমর্থন করি, যে আমিও ওনাকে বলি যে আপনি করে যান। আজকে উনি যে মেমোটা দিচ্ছেন, এটার মধ্যে লেখা ছিল, "আমি উদ্যোগপতি।" এটা দিয়ে উনি একটা মেসেজ দিতে চাইছেন যে নিজেকে স্বাবলম্বী করা, কিভাবে স্বাবলম্বী করা, কিভাবে উদ্যোগপতি হতে হয়। আসলে আজকে যিনি আমাদের মঞ্চে বসে রয়েছেন, শ্রদ্ধেয় স্বামীজি, আমরা যদি একটু যদি অতীতটা যদি দেখি যে উদ্যোগ বিষয়টা কি, এটা উদ্যোগের অনেক রকমের ব্যাখ্যা আছে, বিজনেসের এক রকমের ব্যাখ্যা আছে, নিজে উদ্যোগ নেওয়ার এক রকম ব্যাখ্যা আছে। কিন্তু আমাদের স্বামী বিবেকানন্দ উনিও এটার একটা ব্যাখ্যা দিয়েছেন। উনি ছিলেন, আমার দৃষ্টিতে আমি যতটুকু পড়েছি, উনিও একজন উদ্যোক্তা ছিলেন। ভুল হলে মহারাজ বলবেন, উনি ছিলেন আধ্যাত্মিক উদ্যোক্তা। এবং উনি আজকে যে ভারতবর্ষ, জয়ন্তবাবু যে ভারতবর্ষের জন্য বলছেন, উদ্যোগের কথা বলছেন, উনি তখন সেই স্বপ্ন দেখেছেন। এই প্রজন্মকে উনি তখন মেসেজ দিয়ে গেছেন। উনি বলেছেন, ওনার লেখাতে আছে, কি বলেছেন? "উঠো, জাগো, লক্ষ্যে না পৌঁছানো পর্যন্ত থামো না।" মানে কি? তুমি ওঠো, জাগো, তুমি তোমার উদ্যোগ নিয়ে কাজ শুরু করো। স্বামীজি আরো বলেছেন, লক্ষ্য স্থির এবং উদ্যোগ। বলেছেন, একটা আইডিয়া নাও, সেই আইডিয়াকে জীবনের অংশ করে নাও। এটা আমাদের কথা না, জয়ন্তবাবুর বইয়ের কথা না। জয়ন্তবাবু হয়তো স্বামীজির থেকে উৎসাহিত হয়েছেন, কিন্তু এটি স্বামীজির কথা। বলেছেন, সাহস অর্জন করো, কর্ম করো, ভয় পেও না। পৃথিবীতে বীরদের দ্বারা, পৃথিবী বীরদের দ্বারাই উপভোগ হয়। বলেছেন, ব্যর্থ তুমি হবে, ব্যর্থ হলে আবার নতুন উদ্যোগ তুমি শুরু করবে। স্বামীজি আরো বলেছেন, নিজেকে অসাধ্য মনে করো না, মনের জোর রাখো। আর কি বলেছেন? বলেছেন, নিজের উপর বিশ্বাস রাখো, তুমি পারবেই, তুমি আত্মবিশ্বাসী হও। স্বামীজি অনেক আগে আমাদেরকে স্বাবলম্বী হওয়ার জন্য বলে গেছেন, যুবকদের স্বপ্ন দেখিয়েছেন। সেই স্বপ্নের ধারক বাহক আজকে জয়ন্ত বাবুরা। আবার যদি আমরা পাঠ্য বইয়ের দিকে যাই, যেহেতু আমি কমার্সের ছাত্র, কমার্স নিয়ে মাস্টার্স করেছি, আমাদের একটা বই ছিল বিজনেস অর্গানাইজেশন, সেটা তো বিজনেসের কথা বলা আছে। আমি দেখেছি, পরবর্তী জীবনে দেখেছি, এই যে কথাগুলো, বিজনেস অর্গানাইজেশনে যে কথাগুলো লেখা আছে, সেগুলো ঘুরিয়ে ফিরিয়ে স্বামীজির কথার সাথে অনেকটাই মিল। Lamsokkha agulini simi pranamni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora. Teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmark old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. প্রথমবারের মতো আগরতলায় Ocean World Carnival cum Trade Expo। হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গৃহরত্ন। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। আভা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kokti sal sarigo Tipra Mothani Sikla Bodol YTF ni luaji Samuel Pateshwari Drop Gate ni simi Shanti Bazar Sasiram Bari jora khlaijak bike rally. Habagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarma a salni bike rally no chengsai rwkha. Koktisalo kaisa pandani bisingtwi Roisiabarini Sub-Zone Office inauguration khlaijakha. Manjakha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia, EM Rajesh Tripura, Roisiabarini Sub-Zone Officer Dhanaranjan Tripura no khobwi tei kubun adongrok. Koktisalo BJP Krishnapur Mondolni luaji jongma bai Telemurani Hasrabari hatio khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 56 family ni 155 voters wngkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi bono lama sogwi naharkha Montri Bikash Debbarma. Dharmanagar Bidhan Sabha achukthani by election tei Congress ni luaji jongma khlaijakha kaisa lahar kuthum panda. Asalni panda manjakha MLA Sudip Rai Barman. Mandai Assembly Constituency ni Asigor VC o kaisa nokhra kuthum panda khlaijakha. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 20 family ni 55 voters wngkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi bono lama sogwi naharkha pandao manjaknai narwkairok. Next Chapter Academy ni luaji jongma bai entrepreneur twi khlaijakha seminar cum workshop panda. Asalni pandao manjakha Dainik Sombani Patrika Trust ni chairman Sanjoy Pal, kwcham koktwma thumnai eba Agartala Press Club ni achukphang Pranab Sarkar, Ramkrishna Mission ni Maharaj no khobwi tei kubun adongrok. Tabuk koktwma sukrubwi. 11 Maharani Telemurani Twikormo amchaio Tipra Mothani luaji jongma bai khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwino 23 family ni 50 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lama sogwi naharkha pandao manjaknai narwkairok. BJP party Tipra Motha phainairokno khabai khukbai lamsogo. BJP party yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khukbai lamsogo. Asalni pandao kok narwkha TWF ni GS eba spokesperson Gita Debbarma, 29 Krishnapur Block Committee ni achukphang Mahendra Debbarma, TWF Salthang Hangkorni tangphangjwk Haisamari Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Chini bubagra, chini jan sanya hai si. Chini jan sanya bo sudu chwngno logi simi si sano. Bo bai baksa fight khlainani, fight samni bagwi, chini bagwi. Chini bagwi bo je fight khlai tongmani, chini bagwi bo je fight khlai tongmani, o jagao bo sudu chwngno logi simi si sano hai si. Bo saboni bagwi fight khlai tong? Kwrwi bwsa. Chini next generation, chini bwsa bwtwi, chini thukthai, chini bora, borokni bagwi, borok jate chwng hai rang kwrwi, ri kwrwi khlaiwi tama tong situng. O chini next generation, chini busuk bwsarok jate chwng hai o chini nijini hao bukto bugi khlaiwi tama tong situng, abo se bubagrani naharmung, abo se bini sanmung. Chwng bo muchungna bwlai na, chwng se gorib kangal wng tong phano, chini busuk bwsarok khe kaham khe tong situng, chini hinorok abo hai. Chwng buini hugo kamla wngwi cha phano, ani busuk bwsarok kamla ta mang situng, abo chwng joto san bwle, thik abo haino. Chwng le nai di, chini nijini nukhung kaisani bagwi se chwng chinta. Ani bwsa, ani busuk, aboni bagwi se chinta. Bini le entire Tiprasa, twma Bru, twma Jamatia, twma Debbarma, twma Reang, tam Molsom Kaipeng, jotoni bagwi si chini habagra le chinta khaio. Sudu bini nokni bagwi ya, khoroksa borokni bagwi ya, joto Tiprasani bagwi si bole chinta khaio takhuk tei bukhuk song. Kajei ang obono norokno sana muchungo, chini bubagra je samani, bo je chwngno wngdi hwnmani, je borokno vote rwdi hwnmani, abono le chwng ma rwnai. Onno kunu tei kok kwrwi hai se tabuk. Bwskango election, chini ha bubagrani muchungmani mote oro candidate phainai, chwla phongwi mano, bwrwi phongwi mano, je saphano phaitong, chwng keboni kok khnana nangya, sudu bubagrani kok khnadi, bubagrani dagima twi borokno chwng, je borokno borok kangkhe abono chwng vote ma rwlainai. Do, bwskango chini election tongo. Bwskango election joto suna, bwskangni election belai kheno important. Belai kheno nangkukmani, tamni bagwi hinkhai, i bwskango chwng, bwskangni election o chwng tumungno ADC o chwng haino hai phaimaya hinkhai ADC se bainani sombhabona tongo. Bahai khe himale tabuk tini challenge khlaiwi tongo hai se rajyoni mukhyamantri, chwng horo phaite phaite lamao news nai phaimani challenge jano sabo bai chini bubagra bai ani bwkhao nangkha hai se. Chini bubagrano se bo challenge khlai tongo. Bo jagani borok phai chief minister wng tong phai se. Aro bo tangwi challenge khaikha hwnmale chini bororok rangni lob wnglaiwi, khomotani lob wnglaiwi, pun tok wakni lob wnglaiwi BJP join rwlaio. Ni nokni borokno ang logi mankha, ang khom khom wngkha bre, Tiprasano logi mankha hwnkhe khom khom nangwi challenge janwi tong phai se tabuk tei bukhuk. Teibo sao chini montri, tabuk khe borok Tiprasano mwthangnani nangnai phu, Tiprasano rokha khlaina nangnai phu, ADC o dokhol khlaina nangnai phu. Hwnkhe ang uansukha, Tiprasano mwthangnani kok agenda, political agenda le mungsa se kwrwi bongni thani. Je je agenda bai Tiprasa mwthangjago, aboni bisingo mungsa phan se bong thani kwrwi. Chini je Kokborok chwng salai tongmani Kokborok, ni abo Kokbru, obono swinani okhor porjonto borok thik khe riya. Bo se Tiprasano mwthangnai phu. Tiprasani birman, bigra khangrani theke yakakna bagwi chwng je direct fund sanwi tongmani, abo borok, abo pho borok rwnani gosiya, hakhe se Tiprasano mwthangna pho. Ha? Tiprasano mwthangna khe nwng Tiprasa upokar wngnai jat, omo hai samung to khaiya nangnai bwle na, kok bai mwthangna man. Ang rugi khoroksano mwthangna hwnkheno, bono hospital twlangwi doctor bono bithi ma charwnai. Mwthangjaknai bithi se kwrwi bong yago. Je bithi tongmani rwna se naiya. O bithi rokno bubagra sanwi tongo. Chaya nwngya khlaiwi chini bagwi fight khlaiwi. Bo bithi no rwsriya, kok bai khe mwthangna phu. Baji saman jebla buba. Kajei borok bebak kokno baji sao, borokni kokno poito cha thangdi, X Y Z jeswk phano phaito, nongni elakao jeswk phano norokno phemloknani naithok, norok ta phemlokjakdi, norok phuru asa khe tongdi, bubagrani dagimani je saphano hwnkhe bubagrani kok tamo sa, norok bono bono swngna nangya, mobile khulogwi naidi. Do, mobile khulogwi naidi, mobile naidi, tabuk chwng o generation o buini kok bai chwng tei mwsaliya. Bui jepho sai tongthung, ang mobile kari nainai, bubagra tamo message rwi tong, Tiprasano mwthangnani bagwi bo bobo hai samung khlai tong, abo chwng joto nugwi tongo bwla, nukbai na, kebo thani swngna jana, swngna nangya. Bubagra bai dakhak sikak malaya phano bini kok chwng joto mobile rogono nugwi tongo. Kajei norokno ang obono request khlaio, chwng tumung ei 2026 o ADC o kunu krome chwng jodi manliya wngwi thang hwnkhe o ADC no borok dokhol khaina phu. ADC no dokhol khaina phu. 1984 sono je ADC swnam rwmani, obono dokhol khaina phu. O ADC swnamjakha sudu matro chini borokni bagwi, Tiprasani bagwi, bujikha? Tiprasani bagwi swnamjakmani, obono sao borok taklai khai dokhol khaina phu. Oro wanjwi bo tongmanai, thuruksa bo tongmanai, bukung kolok, bukung bara, nini khochai kolok, twma tini, bahan kuphur, bukur kuphur rok tongya diba? Bwtwi rok pho tongmanai jat khe ADC no swnam rwna phu. Tar mane ADC no swbainani kok sai tongo. Aswk tongmano borok chini bagwi dorodi nang khangkhai. Kaham khe bujidi do. Aswk tongmano Tiprasani bagwi borok dorodi nangkha hwnkhe, chwng o hani bugra ya diba, chwng hani bwsa ya da, hani bwsa chwng le na, thachingo chwla chini rwkhamno chini biret, hani malik sabo hwnwi, o hani malik sabo? Chwng, i hani malik, obo sudu chwng simi ya, sara prithibini borok saimano, Tripura hani malik hwnkhe Tiprasa rok. Naidi, Tiprasa hani malik wngmani pore bo borok tabuk, tabuk hwnkhe borok tamsa hani malik hwnkhe borok sipu. Borok sipu. Amra Bangali sakable na misil khlai Agartala o, Agartalar malik Bangali, Kanchanpurer malik Bangali, Teliamurar malik Bangali. Khwnabai khe da, no nukbai khe da borok, thung pai borok malik gosijak tabuk. Abono khoroksa BJP montri, MLA, leaders rok khoroksa phano protibad khara khaikha. O hani malik norok yani sada saka, saya. Tipra Motha sa saka, Tipra Mothani bubagra chirikhokka, Delhi o chirikha, yango chwng joto press meet khai saka, o hani malik chwng si, nongni kok samani chaya, abono withdraw khai di, chwng saka ble na, hwnkhe bahai khe borok chini jatino mwthangnai, hani malik borokni sai tongmani se, kok thaisa phano saya, bo de chini jatino mwthangnai, bo mada mwthangno, norokno sala mada mwthangno, jor khe sadi mada mwthangno, chwng sabono biswas khainai hwnkhe, ekmatro bubagrano, ekmatro habagrano simi se chwng poito ma chanai. Aboni bagwi jeswk phano wngthung, ha nokha bai kwlaithung, bubagrani logi chwng yak kaglaiya. Do, bubagrano no chwng logi rwnai, jesa phano wngthung, nangkhe komor phano thangthung, nangkhe mai mase phano thwithung, nangkhe jesa phano wngthung, chwng habagrano no logi rwlainai. Thik ato? Norok ang bai ekmot da? Ekmot? Okay, hwnkhe phadi tabuk ekbar bachaui chini habagrano chwng kisa lob laina lainai bai. Joto eksonge bachalainai. Onek chaitokha, norokni Reang kokno khwrwngnani hai kheno tabukbo khwrwngnaino tongkho. Norok bai magaite magaite teibo Reang kok khai manani hwnwi ang khao chongo. Chwng norok saida man Tipra Motha Party tamni bagwi khlai tong eba o Tipra Motha Party no bwswk jora tei important eba bwswk jora tei tamni bagwi chwng khlai tong. Tipra Motha Party obo chini kaisa politics party hinwi chwng uansukya. Obo kaisa chini Tiprasani movement, Tiprasani choba, chini Tiprasani manthai soktaini bagwi, chini Tiprasani sinimung, chini Tiprasani hukumu mukumuni bagwi chwng i chobano khlai tongo. No saida man, saida man, mayo. Aboni bagwi i chobao chwngno sabo logi rwi tongkha hwnkhe, khoroksano chini ha bubagra. Chini ha bagrano sinio de norok. Ha bagrano sinio na? Aw. Ha bagrano siniya khe bahai khe Tipra Motha Party khlai sinai ba na? Kok to soino. Haini bagwino chwng jotono ma uansuknai are are kheno chwng chini dophano bahai khe kuchugo tisanai. Chini i bwsa bwtwi rokni generation no chwng bahai khe teibo kwrak khlai, borokni thinangno chwng bahai khe kuchugo tisawi chwng borokno bahai khe phwrwngwi tisai manno. Abono chwng ma uansukthai chwng buma bupharok. I parao kwbangma ang khai nukha, kwbangma sikla kaslok eba siklarok. Norokni kaisa imang tongna nangnai. Imang kwrwi hinkhe norokni future kunu din swnamjakya. Norok imang obono nukna nangnai, dophani bagwi samung tangnani. Dophani samung bahai khe tangnai. Jodi nini sago quality, quantity kwrwi hinkhe, nwng kunu din dophani samung tangnani bagwi, eba khoroksa tei khoroksano communicate khai nini problem khe sanani bagwi, nini sago a quality tongna nangnai. A quality ni bagwi chwng tamo nangno saida man, chwng nango education. Education mane bujina ble na, lekha pora swrwngnani nango, sinani nuknani nango. Khoroksa tei khoroksano bujilaimani bisingtwi khorok chwng tam khainai. Chini rang puisa kwrwi, chwng khoroksa tei khoroksani bisingo no chwng knowledge gain ma khainai, share ma khainai. Hai khe chwng hamjakma rwui chini dophano chwng kuchugo tisai mannai. Chwng tei bwswk thwngkagwi tongnai. Chwng ta aswk thwngjagwi phaikha, tei bwswk chwng thwngjaknai. Chwng thwngjak khe, thwngjak khe, chini ha, chini dopha, Chini hukumu, chini mukumu bebak kwmai thangkha. Tabukbo khai tongo. ADC hapang khlainai phuru. ADC hapang no khlaina da muchung? Khlaina chwng kunu din rwglak. ADC hapang chini hapang. Chini hapang no chwng buino rwnai de? Buino riya. Hingke aboni bagwi chwng uansukna nangnai, chwng sabono vote rwi kwplai khainai. Norokni o jagao, i constituency o chwla pho wngthung, bwrwi pho wngthung. Jekheno phano norok vote rwi kwplai ma phainai chini bubagrano hamjakmani bisingtwi. Buji ha na ble na? Buji ha. Abono ang bisi kok saliya. Ani uklogo teibo kwbangma borok tongo, norokno kok sanai. Norok kisa kha kwchangwi borokni kokno khnadi. Joto bai malai phine kaham kwrwng tongdi. Bubagrani bagwi chwng waisa chirikhogwi da manlaino? Mayo. Maharaja ki! Maharaja ki! Tiprasa dopha ki! Bubagra long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Maharaja ki! Khoini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Khowai Ramchandra Ghat ni Poschim Kunjaban amchaini Chokhakwlwk kamini khoroksa chukya nukhungni borokno chubachu khlaikha EM Suhel Debbarma. Abo hai kheno chukyani jorao chubachu manmani bai paithogo a nukhungni bororok EM Suhel Debbarma tei bubagrano hambai yapharkha. 12 Ramchandra ADC constituency bisingo khopjak chini Chokhakwlwk kami. Obo assembly constituency hwnkhe chini MLA Pinaki Das Chaudhary under klaio, ADC constituency hwnkhe ani under klaio. Keba chwng chini takhuk okra, borok mano Sanjit Debbarma, bono chwng chini amchai guri phuru chwng phai nuk phaikha, bini nok yang norok nugwi mano, yango kisa camera chakdi, yango kisa camera chakdi. Chwng sai mankha je bo sal kwbangma romwi nok demand khai tongmani, phiyaba bo maya. Bini documents o problem, abo bo kaisa bini mayani reason. Hingkha hingkhe chwng nuk phaikha bo tongnani ekdom twi chop chop wngjak. Hingkhe aboni chwng nukma logi chini o amchaini chini Poschim Kunjaban ADC Village Committee ni under je chini leaders tongmani joto borok ano inform khaikha. Aboni yagulo chwng phai naiphaimani yagulo bono chwng o nok to chwng government to phatsa tangrimani omo hai to chwng to khlai rimaya, but bono chwng watwi sina katrina bagwi chwng permanent ya phano chwng temporary bagwi chwng bono tangri kha apatoto phainai jora chwng bono nok kaham bo rinai. Bini documents rokno bo chwng bono sanna bagwi help khainai. Hingkhe chwng chini bubagrani naikol phangni bisingtwi, bini twi dulmani bisingtwi, chini honorable CM ni twi dulmani bisingtwi chwng bono omo hai khe chwng tin rok bai khlai bono watwi katrina druk chwng nok tangwi kha. Aboni bagwi ang no swngna muchung nwng bubagrano belai khe da nwng hambai rina muchung kha? Belai hamna muchung. Bubagra nwng belai khe hambai risinai? Rinai. Bubagrani bagwi no chwng tini nono omo hai rina bo chwng sujuk mankha. Haini jora bo chwng nono moto just permanent se do. Because chwng nono atka se chwng nono nok kaham tangri miya. Bo nono watwi katrina bo chwng omo khe tangkalang kha, tin nok riwi. Haini jora chwng nono nok kaham bo chwng government bisingtwi nono document swnamna bisingtwi chwng rwnai. Khub kaham kok no sa. Phaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Kamalpur amchaio Van Hussain ni kwtal showroom open khlaijakha, manjakha showroom ni nokphang Sanjoy Roy no khobwi tei kubun adongrok. Aswk Kamalpur amchaio abo hai khe kaisa kotor showroom opening khlaimano twi belai kheno khatungjakmani kok sakha showroom ni nokphang Sanjoy Roy. আমি আপনজন চৌমুহনী রয় টেক্সটাইলের কর্ণধার। আপনাদের আশীর্বাদে কমলপুরের আপনজন চৌমুহনী পিডাব্লিউ অফিসের নিকট একটা brand, van Hussain ব্র্যান্ডের কাপড়ের শোরুম খুলতে যাচ্ছি। তো আজকে তার ওপেনিং হচ্ছে। আপনারা সবাইকে আমন্ত্রণ জানাচ্ছি, আসুন আমার শোরুমে, এসে কেনাকাটা করুন। আর সবাই মিলে আশীর্বাদ করুন, যাতে আমাদের শোরুমটা আপনাদের আশীর্বাদে বহুদিন ধরে চলে। কোনো ডিসকাউন্ট রয়েছে কি আপনার শোরুমে? আপনার উদ্বোধনী আজকের দিন থেকে স্পেশাল ডিসকাউন্ট রয়েছে আপনাদের জন্য। যদি আপনারা 1999 টাকার পারচেজ করেন, তাহলে 500 টাকা অফ পেয়ে যাবেন, এবং যদি 999 টাকার পারচেজ করেন, 499 টাকার একটা টি শার্ট পেয়ে যাবেন। কতদিন পর্যন্ত চলবে এই অফার? 15 দিন অবধি চলবে। 999 টাকার 2 দিন চলবে, আর 1999 টাকার যে অফারটা আছে, এটা 15 দিন অবধি চলবে। Dolaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo kaisa pandani bisingtwi Din Mojur Union ni haste committee ni adong Sajiv Kumar Singho BJP bodolni bana romkha. Aslok bodolni bana yaphare borokno lamjak sogwi naharkha Ponchayat Somitini Chairman Mihir Ranjan Nath tei Kodamtola Mondol Tangphang Subhas Das. পরিধির কথা বলি, পূর্ব ফুলবাড়ি এলাকার যদি আমরা মেজরিটি মানুষ, অর্থাৎ এই এলাকার বৃহৎ সংখ্যার লোকজন আমাদেরকে সমর্থন করেননি, আমাদেরকে সমর্থন না করার কারণে কি হয়েছে সেটা আপনাদেরকে বলি। ভারতীয় জনতা পার্টির পঞ্চায়েত আপনাদের ফুলবাড়ি, ভারতীয় জনতা পার্টির পঞ্চায়েত আপনাদের উত্তর ফুলবাড়ি। উত্তর ফুলবাড়িতে গত 5 বছরে, এই 2 বছর ছেড়ে দিলাম, গত 5 বছরে প্রায় 11 কোটি টাকার কাজ হয়েছে ঘর ছাড়া। আপনাদের জিপিতে ঘর মাননীয় মোদিজি দিচ্ছেন সবকা সাথ সবকা বিকাশ সংকল্প নিয়ে, তাই আপনারা ঘর পাচ্ছেন। উত্তর ফুলবাড়িতে কটা পেভার ব্লকের রাস্তা হয়েছে আপনারা দেখবেন। এই কিছুদিন আগে আপনাদের পার্শ্ববর্তী গ্রাম ফুলবাড়ি, যেটাকে দক্ষিণ ফুলবাড়ি বলেন আপনারা, দক্ষিণ ফুলবাড়ি স্থিত ফুলবাড়ি স্কুলের জন্য 3 কোটি টাকা স্যাংশন করা হয়েছে, 3 কোটি। আমরা এসেছিলাম, ফুলবাড়িতে হচ্ছে। দেখা যাচ্ছে কি চুড়াইবাড়ি, চুড়াইবাড়ি, পূর্ব চুড়াইবাড়ির জন্য আরো 1.5 কোটি টাকার বিনিময়ে সেখানে নতুন করে আরেকটা অডিটোরিয়াম তৈরি করা হবে। হতে পারত পূর্ব ফুলবাড়িতে, কিন্তু পূর্ব ফুলবাড়ির মানুষ উন্নয়নকে চায়নি। পূর্ব ফুলবাড়ির মানুষ সিপিএম এর মিথ্যা প্ররোচনায় পা দিয়ে দুই দুইবার সিপিএম কংগ্রেসকে জোট সঙ্গী করে ভোটে জিতিয়েছে। তার কারণে এই নামার বাজারের প্রত্যেকটা ঘর সিপিএম এর নেতারা, কংগ্রেসের নেতারা দখল করে নিচ্ছে বেআইনিভাবে। আসছে আমাদের কাছে খবর, যেখানে গোটা দেশ এগিয়ে যাচ্ছে, গোটা রাজ্য এগিয়ে যাচ্ছে, গোটা কদমতলা আরডি ব্লক এগিয়ে যাচ্ছে। আরে, আগরের ইন্ডাস্ট্রি তো এই দিক দিয়ে হতো, আগরের ইন্ডাস্ট্রি গড়গড় হচ্ছে। 80 করোড় টাকার প্রজেক্ট, 80 কোটি টাকার প্রজেক্ট। কারণ কি? এর দিক দিয়ে রাস্তা নেই, ন্যাশনাল হাইওয়ে ওই দিক দিয়ে আছে। রাস্তা যদি ঠিকঠাক করে বাম আমলে হতো, ফজলুর রহমান সাহেব যদি বলতেন, "আমার বাড়ির পাশ দিয়ে বড় রাস্তা তৈরি করে দাও", তাহলে সেটাও কিন্তু ফুলবাড়িতে হতো। নিজের পায়ে কুড়াল মারলেন সিপিএম নেতারা। আজ আপনারা এখানে ব্যবসা করেন, ব্যবসা হচ্ছে, স্থান হচ্ছে ইন্টারন্যাশনাল আগর মার্কেট, একবার গিয়ে দেখে আসবেন। 2-3 কোটি টাকার বিনিময়ে, 2-3 কোটি টাকার বিনিময়ে যেখানে আগর মার্কেট হয়েছে। মহান নেতা নরেন্দ্র মোদীজির চিন্তাধারা দিক আমরা চালিয়ে যাই। মহান দেশের মহান নেতা নরেন্দ্র মোদীজির উন্নয়নমূলক চিন্তাধারা দিক আমরা চালিয়ে যাই। Bureau Report, Chini Khorang. Bwskangni chongmari no twi CPM ni luajijakma bai Mandai hatio khlaijak kaisa rally. A salni rally o manjakha GMP ni haste tangphang Radhacharan Debbarma. Abai kheno a salni rally o kok sanai thangwi GMP ni haste tangphang Radhacharan Debbarma sakha. আজকে আমরা 15 জিরানিয়া এবং 16 মান্দাই পুলিশ পোস্ট দুইটা কেন্দ্রে আমরা মান্দাইতে, মান্দাই বাজারে একটা মিছিল সংগঠিত করছি এবং আমাদের এবারকার লড়াই গণতন্ত্র পুনরুদ্ধার করবার জন্য লড়াই, আমাদের লড়াই সীমাহীন দুর্নীতির বিরুদ্ধে লড়াই। আমাদের লড়াই হবে এডিসি এবং রাজ্য সরকার তাদের যে চরম যে ব্যর্থতা, এই ব্যর্থতার বিরুদ্ধে আমাদের লড়াই। এডিসি প্রশাসনে তার 5 বছর আমরা দেখেছি কিভাবে এডিসি টাকা সম্পত্তি লুটপাট করেছে। আমরা দেখেছি কি করে রাজ্য সরকার 8 বছর চলছে। এই 8 বছরে উপজাতি এলাকায়, বিশেষত রাজ্যের এলাকায় যেমন, তেমনি এডিসি এলাকার উন্নয়নের জন্য কোনো ধরনের সদর্থক ভূমিকা গ্রহণ করে নাই। নতুন একটা স্কুল, নতুন একটা হাসপাতাল, নতুন একটা ব্লক অফিস, নতুন একটা কিছু করেছে, এটা বলবার কোনো কেউ নেই। এইরকম অবস্থার মধ্যে দাঁড়িয়ে এডিসিতে আমরা 125তম সংবিধান সংশোধনী বিল, এই আন্দোলনকে জোরদার করবার জন্য, সিএএ, ওইসিসি বাতিল করবার দাবিতে আমাদের জোরদার লড়াই করবার জন্য আমরা এডিসিতে বামফ্রন্টকে চাইছি। এখন গোটা রাজ্যের মানুষের যা মোটিভ আমরা দেখছি, 1978 সালের পুনরাবৃত্তি এবারকার হতে পারে। 78 সালে যেমন জরুরি অবস্থার মধ্যে থেকেও আমাদের প্রচার ছিল না, প্রপাগান্ডা ছিল না, গণতন্ত্র সেখানে চুটি টিপে হত্যা করবার একটা রাজনৈতিক ষড়যন্ত্র ছিল। তার মধ্যে থেকেও আপনার 78 সালে ভোটে দাঁড়িয়ে সেখানে 60টার মধ্যে 56টা জিতেছে বামফ্রন্ট। এবারও আমরা দেখছি মানুষের যে মোটিভ, 78 সালে রাজ্যে গণতন্ত্র পুনরুদ্ধার, সীমাহীন দুর্নীতির বিরুদ্ধে যেভাবে মানুষ জাগবার চেষ্টা করছে, এতে তার পুনরাবৃত্তি হতে পারে। কাজেই তার জন্য আমরা চাই সমস্ত গণতান্ত্রিক দেশপ্রেমিক মানুষ যারা দুর্নীতির বিরুদ্ধে লড়াই করতে চায়, গণতন্ত্রকে রক্ষা করতে চায়, এডিসি এলাকার উন্নয়নের জন্য যারা শরিক হতে চায়, তারা বামফ্রন্টকে ভোট দিন। তার জন্য আমরা এই আবেদনটুকু নিয়ে যাচ্ছি। কাজেই এই লড়াই আমাদের চলছে, গণতন্ত্র পুনরুদ্ধারের জন্য লড়াই। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1 ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি এই প্রথম ত্রিপুরাতে নিয়ে এসেছে বছরের সবচেয়ে বড় গ্রহরত্নের আয়োজন, রত্ন মেলা 2026। 10ই মার্চ থেকে 23শে মার্চ পর্যন্ত থাকছে রাজ্যের ও বহির্রাজ্যের খ্যাতনামা অভিজ্ঞ জ্যোতিষীরা। থাকছে আকর্ষণীয় বিশেষ অফার। গ্রহরত্ন কালেকশনের মজুরিতে থাকছে 10% ছাড়। জ্যোতিষ শাস্ত্রীয় গ্রহরত্নের মূল্যে 12% ছাড় এবং জ্যোতিষী পরামর্শ ফি এর ওপর বিশাল 50% ছাড়। জ্যোতিষী পরামর্শের সময় দুপুর 12টা থেকে বিকেল 5টা।